Fransi, time dulu situ Pajero si sendiri non di kerja polling station hinon itu luar bagri serang sudah si pini ada luar bagri kan siang dong di tu along tin polling station dai for kalau kita dong nak tu polling itu huri kan apa along tin polling station samjin pensi misen jokono lasnon itu along polling long itu huri dam dapen kali dan nasi itu là si neli lam ningje je prang nangli tum social media hin aphan nilihin pen 6 nong daithor polling station BJP local committee president hoi pen nangli tum phan kurwang thua ka churu pajirlo lasi nangli tum akar jualam lalo nili tum non dak daithor a polling along 83% on back non pol tanglo sita me non bang bom la jok ji dolang si ladak 90% on back ke polji pusini tum ning the la si ladak ni tum daithor polling station along abang ke ni tum rolling do bom apot si ladak 70% on ke nili tum longji pusini the do la si others 30% abang ke la belek atum chethak po kan taladak ke education niam Richard tok bialang limit kan taladak se polling lo apo se nami tum haipon vegji puna tum maning thi do all ni tum full confident ni tum high vegji 100% dak high ji la baso ladak ke the population ta ko andu ladak abang daithor polling station abang ke 747 population do ladak 747 ang bong nang tum kuan kilong yen ning thedum mopen ni than elok ke 70% ni tum kilong ji ning the tan tela dor bagri helong ta mane BJP khai ponji la son angring do ma angring do ke haji angring do mane 23 polling station pe nilitum 23 polling station ta haji la ke ni tum full confident la ke nang tum da more MP la BJP pen che toy more sing to so fancy ke pahai don ji more sing to so fancy ni tum pahai don nilimen la ke Daniel Rongpi nilidak daithor BJP local committee president iklo to prangsi nili tum dak duar baguri IPHL si tim pe nang tum han kardom pilo ati piluma pelutang te nang tum ka cepaduk pe nili tum aphan apor pisi pinya por nang tum nili tum along nang ka humria pot churu par piglo la sila hello itum lakhain ko ratrok duar baguri angbom pendak ke daithor polling station lo la sidak ke total vote ke 747 do sitame non anta ladak vote jok bomlang sitame nilimo baji hinian ang thek long dun la penili chini dun ang teng luputang te nilitum APHLC pen ke 60% ke la ke 70% non long vote PL lo lahan lo Ada dah tu dah cara polling pen ke hai pun ning thi son do ni to 100% ni tum APHLC hai elu pusi dak daithor polling station man ke ni tum nangli tum mangno pachini pon lo non la MP jai ka thar pan se ke pahai duni pan se da polling station ta la non APHLC pen ana vote long pu nangli tum ning thi pon lo ke dik oh ahok lo tak thek ma ne la ke political song tinta la ke nili tum si haiji ba BJP tum si haiji Congress tum si haji ple hai sitame dak nili tum nili dep tu kali lo nili tim atumang bom sitame nili tum chelang cari dun bom lo sla nili tum APHLC ke 60 ke pol elu mukidam tang baji hinya por ana bangke sita non da jog bom la nang limen cha non la pen APHLC long ko piar puma o nelimen ke yup tok bi la pendak Duar Baguri constituency ke advisor si klempom la pendak Duar Baguri along IPHLC ke van cheng bang thulo ni like nah Junaram terang la penpu iliri RVK roseson tokbi la penalang like
Rubison Singnar là pen lang li ke men sing han se là pen la punili ri sang hon la dan la chorol je non pini jitu kipurar ni abang ke nilitum ing samjin pen lapu thang ta chipu pe pin pen niling samjin ba si bote jok patang pon There would kondula dak. total 775 775 ang bong pen. Je nang nitum Congress song pen. Kon kilong je phanang nitum chelakha. nitum ene assessment na tenglo pulo te nilitum nai kometa 3.5 alam ke nitum longji pusining chithe An long pen se nang nitum la non MP. Ah. Mingleng phan. pe haidin po pusi Dak taradong polling station. polling station pen nitum ning chithe pon lo nalitum jinba high back kusin nalitum nalin che thepon lo gadi kola tak pule taratong polling station cha tagalila dorbaguri angkang pita nalitum congress party pen non thuge haji pu nalin che thedo ma nilitum je assessment na tenglo pulo te nilitum jitu nilitum campaigning tenglo pulo te nilitum messenger pusi nilitum che thek pon lo athema ladak piluma kedam tang aningkan erkep jitu BJP sarkar ke solai labangso ke solai kupipi ma ke rata adum kado ita thek prong lo laposi labangso pena the pena jok je alang litum ke claim chok che pena jok si pini congress along penangan kolte tum ke claim ke cepadu ko tum alang tum nili tum long cepa ogdun sila kadu ko visita me nitum claim rap pet pen ang the ka bangge je congress messenger pusini tum ningchi thepo tare congress hai dele ponte first agenda mate first ken kam che jor chengi ke la dai thori ria ke nalitum PCC hoipen kupisi ke mangu lo nali ninga lo kan nilitum ke hai cheng mane nituli tum sarkar wang tik tik la nilitum sarkar yang si wang lo le pon nitum rong rup ki unuti je phan je non ke dam tang ason thak je nilitum la son ke the je komane company la pusona bang nilitum paklem kle nilitum bang rong rup la ka do ko be shoklem un chi ta tum ana bang ke rong rup ke pachoklem ya phansi nilitum bori ponji Nang limen la pen la Congress long. Neli men ke Babu Singh Hanse Neli MCCI long assistant secretary